Serimónia tomada pose ba Diretór Jerál foun Servisu Nasionál Intelijénsia, SNI, Longuinhos Monteiro, kanseladu. Diretór Jerál SNI sesante, Koronél Domingos de Camara, informasaun ida ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 4 fulan Setembru tinan ne'e. Tuir nia, karta ezonerasaun nia simu iha loron 1 fulan Setembru ne'e, no tuir loos nia servisu ona iha fatin seluk, ho razaun tanba loron sábadu no domingu ema hotu feriadu, no ohin mós kansela, no serimónia pose sei hala'o fali iha tersa-feira, loron 5 fulan Setembru ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Razaun ne'e, ha'u ho ha'u-nia vise-na'in rua, ami na'in-tolu simu karta ezonerasaun ne'e iha dia 1, iha sesta-feira, iha karta nia laran ne'e, karta iha dia 1 ne'e, ami, ema ne'ebé mak troka ami ne'e iha tiha ona. Ne'ebé ohin ne'e, ami la iha tanba de'it loron sábadu domingu, dada to'o ohin. Mas loloos ne'e ohin ne'e ami iha uma, iha ona fatin seluk ne'e, fatin servisu seluk ami. Komu ha'u militár, ha'u fila fali ba instituisaun militár. Mas tanba de'it loron sábadu domingu, ohin maka mai ne'e, mas ohin iha ne'e iha xefe rekursus umanus nian, ohin bá iha ne'ebá koordena ho sira, sira bolu nia bá iha ne'ebá dehan katak sira sei halo konvite ruma mai, konvida ema lubuk ida ne'ebé maka aban atu entrega servisu ba malu ne'e iha Palásiu do Governu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.